Kabalang Katolik jong keselok Archdiocese. Hak arpun tarik mata ubnai lengba unong sarai ba khidu jongka u Archbishop Victor Lingda kala pen menapat ba ban pli thamai ka parish monyang na ka ban phia thamai na ka parish St Paul parish Upper Shillong. Hak jing pemna Archbishop ulo ang bade hadian ke jinga selok ba ka council ke jalaniam u parish priest jongka parish Upper Shillong ba kirang ba balang jongka ni ka parish. Hak jing pemna pa ba ni ka circular Archbishop ulo ang bade namar ka jalaniam ka sngothu biang-biang baga kan kampen bhabat penjana ya kajing syakri dai hakipai dungai kajing dan ke parish kalong ka pakongsan bha badai nakat kadau para ban pumi thamai sakai ni ka parish susu ulung dok sat ulap kerpa di kipai dungai jong ka jalan yam baken ya duai ya kan ka parish ka thamai bat ya kajing semu ka bha jong ka jalan yam aban kedohang ni badang haka kendai tarik mata benahi Archbishop ulap pembina baka jalan yam ka bala pumi thamai ya kisanteli ke parish ke bathamai ke bakan thop ka parish moyang parish Mautawar, parish Umpling, parish Nongra bat kemjuru ke parish Madan Ting. Amen kedohang ni bak kembalang mentahi ke jalan yang bak Shillong ke don Southwood tili ke parish ha ke jela bat ka jingpli thamai saya ke parish Moyang na ke jing don ke parish kan kot saka Southwood arteli.